baba nyanchoka. Yani, ikibono ko nyagontarira tarira igabo sinenge neri deni gwachire. Nendo inyore torareta bintu biri, ma okayege Roma cherema. Muchere kiri ko ngai. Umanye buno muchere uyu na riete na avocado ngai hubija. Baka na bugangi chencho ko gotenga mbuya mara so. No, ya na nyora tuyo na te. Yani bantu biki nyurinu, yani muraba besana. Kera ntabwate kende. Mnaringi musanino saisi senge nchombwata kaduka kaiga kapanda kakane kabangete biga mokocha mwanya konka pesa naki mwanya konsekera kaiga bakora mwandari siga bakore ono iga kwaro chakire koreka no muntu mungaini naki kitoko gotari omna nche munya kogotarira iga ngambukiri bungainyo oroche enyanjisa nasintu kusanya kwamba bosiga bantu ngotare bono china bono iga imeto gokora ora gaskari anguru isenge nchonko kwanda na madeni na kibono gontarire yani oro muya bona saizi na biro muya kone kinde keronge nyome na ino mwana muya obe muyo gokora na ndi anda kubori konya korro muto ta kwa muto na enda chuta ko muto mutande gamagen usa ko mucha avocado mapera birangweti bya kadi bitunebyo bona yari abantu bakonya gotenga nyamene na gantaka bigente gityoku ayi munyangu ubwata matunda ayi chori ayi wakirwa mabuta wakwana igo ambia ono na ni gonkingo kora nyumba ngina kobera nsibi ketingo chanko bera sin korangiri customer karibu customer kora rabo kingo kora no nge commission ya magena bera chukaranga mukora na bakwarara unto kwane to igwane ba ndo cho bwate bakatinda niga yani nekero Wano uga nerio chomente ku tangawizi ebinte binebi abande kebyo muskori ulikwanye ulinago tebeti none ndanye asabise teno na chikonyo rusi nacha nakumira olibo mugako tigana tari bo mugako ni Ono njaro konyora riri nyancho kara mainepi dirimo gasochi tenga gotebere Roma che marogo baya nkaonie ke bandeke ina gutigete ngati kutoka nkamochu nganjengo gosari kwa mwene ngostoka ngenga kioni ono kera na kioneti manyatara ndetera pesa paka saizi abo kera gaiga na mose risai ayenda ndetere chibese chu tomanya gokwana ata waisi ono nyomenda kwarari mtoko ikori ngokora ebieka orochinya ndiyo mbwatiriti buno mwana omino nange nachaga igontige ngokone umobwati ogene nena diara chuko au shua yunga ngokore trari chibesa bona atare chibesa aragenda ngotiga gaiga bon kwangonere kurero nje naikaransanga nararikondika nago tingonya ndinaringe ko nangwe kwantiga gaiga ngokoneri ogende uchikumubwati akwa chibesa nkoretari tiga etomuganye nkoretari aki manya nani gakingo kurigiriga nawo kum ora chokoro no musubati onde bose kwante bino mungaini ndire kwangira kwante bi sometimes sebo ngobwa go bochi baranyege bochi baranyege kama tibonde chuchi aranyege tonge chomete ngoseri yani takwati no enisi ninge yoko bwatera manya agante bi saa 9 saa 9 tera ya ngaganya saa 9 ya marogoba ngate maybe bose saa 9 ya butuko na morora nabo kiriga anye beseyu tomanya ukwana mangi lakini yani iga abo gutigana batoko ni bintebi oira ni chibesa usiko kwara ko mandi binte ya muneke bana byonse bona nabo ko ni bintebi arafu chibesa ichi abo gache ono chake kurendana ne kagucha kwara iga kwa mwaka usikwa mwaka ni bono gusebe buna ko marenti ugwaka na kera rituko ya yo tari muntu nkwa mimi arafu waigure na amangana ari ayasari tekeno aradia yume tingu sinale sikira nyuma aina ari tingo wekaini o aba ninde shwa wekaini o waka imirondo ko ya mangana ngaba ninde shwa kwa igure abanya na igura mangana mangi baona kurante ngondi didio manya kusana na igure wa noni tinda amini paka bono aba nkora kira tintete kora kwana umete nsari nyore tari maene bona usintu no yumbi bonde koimwe nsana metuko wekaini gutaria mangana koimwe to muskuri unya kenyanya na to gete na kwere ni mama kandi wande mama msi mugambi
Ni na mama eto mo MC oyo na haki. Yatende nganko mutinga ko ebichuchu nengoko. Engoko nebichuchu. Kaki. Numa itenga yani ingabana moiso no moise ke gosengina. Wono moise ka gosengina. Osegaki wono na kiki nkumetera kini na kwa na ngora. Singa ntutinda confirm aba. Echo kera kirazima kebeke mano mo MC ngota mu maiti. Ngako bwate ebichuchu nengina. Ngota mu maiti bon. Echo kera kyaro to abwanga ngako ni kwa mo. Nendo meto mo skori na iwete bobe. No meto boy. Kwende ribu. Inawo. Banene. Osinara inkoro kali nawo. Umetoko kwana mangana ko direct umuntu abese ko chamanye. Ya. Nditayo. Umeto bano umuntu na chako muri nawo we usinawo lyango betekera ari kutara ko chikota machinisi. Lakini naondokire. Iko ba no mete. Una kinyoreke yekwete. Onyoro mwemusie utari tuno mwisiko yo nyakinyana. Kinyoro bantu bwati. Nyakirari utaiyo. Nyakirari utaiyo. Uchabiriera bono ngota mu maito. Ori bono ori to ko. Bono uchabiriera antivirus. To ebete kare. Abaye gakina chandiki. Abache. Ayo puwente kyo nkiri chikuranda raundi. Yanchoka arafu. Mama tana ntora goka juto kumenya naki esako iyo yakogenda. No masiko limbo bagotara. Nabo nento barato ikeri. Mbo bagotara. Tana kikina tena naki nto basako goka. Tora menya ni sako iyo yakogenda. Kaki. Anyway, alafu ngayo yonda chetu tunama. Nyakirari. Njani meta sakutoka. Ntaonyache. Pinko manya. Namu. Kesariri nyomu nkagenda. Pinko manya na simia timbu ati. Ono timeti asare by the way. Namu anja ine gankiata okoene namu. Timeti. Mbaka nara bosibeti akara koja kama buta. Nenda yakina kwa yete ile tukachua tuno na tata no nyorete. Kwari tiri tunu nebitongo. Gaki. Ewa. Bantu ngainia tore ngocha tore tuangainia. Neta yo kungainia ya no korosa. Kungainia. Amna ya? Nje na ngainia. Ena ngainia. Mwe tomo ta ko ira ni chinga kitiri yo mero muta ni chinga kitiri. Ena ngainia. Nyendio ngainia to kunango no rengere to koni kiba. Ya na ngainia inki. Bona yengo otiga. Iga inki nkorosi. Abaro akinyomenda. Customer ngo chipchite ga. Customer yengo chachire ngo chabara. Ese tuabe te ga na kimunta tarata. Tiga? Engo kona irarete. Tonyenye. Ndete tonyenye. Amagena ari tarasa rikankarange botuko bosina amagena tokori. Tiange nenyenye ngoko. Ya ninche nkwenda nyenye. Nyomenda gusibera ga igonya koni. Oganya to musubati ori akite. Na yente tonya kwoni no mamanyete. Tata chaga igo omokani pi. Tiganchi ko nyenye ngoko njeme to korosi. Nje bano ga iga nonya bantu bante barige bakumyori ni ngore ga. Wose na bado konya kwoni bieni ne binge baro bike bande. Na bana rira tigange nchiko nyenye ngoko. Na bana rira. Alafu maro banga kwando machari kirasi. Tari ko chukua kana? Turi ko chukua kana. Alafu nende tote monto. Inande ngori nengo ke? Nende ngoko nkoriori. Alafu nje nganchite mundo. No, umugongo ninje nkori. Okay. Wange munda muniri agati. Sawa. Nganchite. No. Alafu umugongo? Umbutorere kwende. Masini? Kike Ya na kike kwanza. Ai tipo no masiti no kone. Ya sawa bono aibera kaiga. Kanya kwoni. Nabo konya ori sukari ngwe yemo. Bono. Alafu baba konya korrarende kende na indora arikere kwe. Ko ganyerete ngo ke isawa. Siria ngo ko bogima. Aro sibiya biyo pe kaka musori. Siria ngo ko bogima. Sawa. Obeke kwende. Keke. Obeke ga. Eke. Sawa. Yankorere ga. Aya. Ntino mwana mino. Ono akio na gasaga ne gatara ngainya. Ono ga koni kia uko kwa. Ke, lo chinko watu kana verega. Mbeki ga kusebanto mara.
Alafu tu chimanga yo mtaka. Ikebiri. Baba ngani chinyanya chio.